ครับ แม่เอาเก้าอี้ขึ้นมานั่งบนก็ได้เด้อ แม่เด้อ พ่อเด้อ นะครับ นั่งบนก็ได้ นั่งลุ่มก็ได้ เอาตามสะดวก เอาตามสบายนะครับ ซึ่งในพิธีการนะ พุทธาภิเษกนั้นก็เป็นแบบฉบับพื้นบ้านล้านนาเก่าโบราณเฮานะครับ ซึ่งก็ถือว่า โอ้ กว่าจะเกิดพิธีพุทธาภิเษกนั้นก็นับว่าได้ยากนะ เพราะพิธีการก็มีการตระการเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างนะ เครื่องครัวมหาคภัณฑ์ เครื่องปู๋จาล้านนา สัตภัณฑ์ อาสนะพระเจ้า เครื่องครัวปู๋จา ขันหลวงพุทธาภิเษก ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ล้วนต้องใช้วิริยะอุตสาหะในการตระเตรียมด้วยความประณีต ฉะนั้นก็แม่ออกศรัทธาทายกทายิกาเฮาท่านทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็นับว่าเป็นวันดี เป็นวันสิริมงคล เป็นวันชัยมงคลกับเฮาท่านทั้งหลายนะครับ ในพิธีการวันนี้ ซึ่งการนั้น พิธีการในการพุทธาภิเษกนั้น เมื่อจบคำร้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีพิธีการในการฟังน้ำฟังธรรมพุทธาภิเษกนะ ฟังธรรมพุทธาภิเษกวนเข้าทิศนะ และในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ เวลาตี 5 นะ พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะมาชุมนุมกันแหมรอบ เพื่อที่จะได้ประกอบพิธีไขต๋าเบิกพระเนตร ตามแบบฉบับพื้นบ้านล้านนาเมืองเฮานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีเก่าโบราณที่หาได้ยาก ก็อีแม่เฮาท่านทั้งหลายนะ ศรัทธาเฮาก็พอที่พระเจ้านะ พระเจ้าที่เฮาเคยไหว้เคยสา เคยกราบเคยสักการะบูชานะ วันนี้เฮาก็หันหน้าไปเดินเลยนะ เอาผ้าขาวครอบคลุมไว้ เอาขี้ผึ้งปิดตาไว้นะ เหมือนอวิชชาหุ้มห่ออยู่นะ ฉะนั้นวันพรุ่งนี้เมื่อถึงเวลามงคลนะ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็จะได้มาสวดเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์อบรมสมโภช ไขสายตาเบิกพระเนตรนะ เช็ดดวงพระเนตรด้วยน้ำมันจันทน์หอม แล้วก็จะได้ล้างหน้าพระเจ้านี่ จะได้เบิกพระเนตรไขสายตาสำเร็จเป็นพิธี ฉะนั้นพิธีวันนี้แล้วก็ยังมีพิธีพรุ่งนี้เช้า ฉะนั้นศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายเด้อ มาช่วยกันนักๆ หลายๆ หลังจากที่พระเจ้าพระสงฆ์สวดมนต์ตามวันนี้แล้ว เฮาจะได้โกนเข้าติ๊บ ตอนโกนเข้าติ๊บนั้นก็มาช่วยกันเด้อ ศรัทธาเฮานะครับ มาช่วยกันโกนเข้าติ๊บนักๆ หลายๆ นะ ซึ่งเข้าติ๊บนั้นก็คือข้าวมธุปายาสที่เฮาจะได้เอานบน้อมถวายนะ เป็นข้าว 49 ก้อน ถวายปู๋จายังองค์พุทธสาธุเจ้าปิมปา ที่เฮาจะได้เบิกพระเนตร ตามแบบพื้นบ้านล้านนาเปิ้นบอกว่า พุทธสาธุเจ้าปิมปานะ ตึงองค์เก่า องค์ใหม่ องค์ใหญ่ องค์น้อย อันนี้นะครับ นะ องค์เก่า องค์ใหม่ องค์ใหญ่ องค์น้อย องค์เก่าก็คือองค์ที่เฮาได้ไหว้ได้สามาตลอดนะ กับวัดกับวาเฮา 10 ปี๋ 20 ปี๋ 100 ปี๋ 1000 ปี๋ และองค์ใหม่ที่เฮาได้สร้างได้แป๋ง วันนี้วันวา และองค์ใหญ่องค์น้อย ก็หมายรวมถึงว่า โอ้ ผู้ตี้ผู้ตางในวัดในวาเฮานะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่เป็นสิริ เป็นมงคลกับวัดวาอาราม กับบ้านจองหอเมืองเฮานะครับ ฉะนั้นศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายเด้อ ตอนนี้อยู่ตางลุ่ม จะขึ้นมานั่งตางบนพระวิหารหลวงก็ได้ เอาตามแต่ความสะดวก เอาตามแต่ความสบายนะครับ เฮาจะนั่งตางใดก็ได้นะครับเนาะ เอาเก้าอี้มานั่ง คือเป็นระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวแหมสักกำนึ่ง พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ครบถ้วน ศรัทธาเฮาครบถ้วน พร้อมบริบูรณ์ เฮาก็จะได้เริ่มประกอบพิธีกันไปตามลำดับนะครับ ซึ่งพิธีการวันนี้ก็พิเศษกว่าทุกครั้ง พิเศษกว่าพิธีไหนๆ เพราะว่าหยัง ก็เพราะว่ามันมีรายละเอียด มีขั้นตอนนักหนาจารีหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างการจุดเทียนมงคลพุทธาภิเษกนี้ ศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายนะครับ เฮาก็จะหันว่า โอ้ นี่ มีเทียนอย่างประหลาดตั้งนักขนาด บ่ว่าจะเป็นเล่มใหญ่ เล่มน้อย เล่มกลางนะ มีแปดเล่ม เก้าเล่มก็มี ห้าเล่มก็มี สี่เล่มก็มี อันนี้เป็นเทียนขี้ผึ้งแต๊เด้อ พ่อแม่เฮาท่านทั้งหลาย เป็นเทียนขี้ผึ้ง ໃສ່ກໍໃສ່ຝ້າຍແທ້ ມັນຈະເປັນທຽນໄຂໃນກາບໃນດີເດີ ອັນນີ້ເປັນຂອງຈິງ ເປັນທຽນພິທີ ເປັນທຽນມົງຄົນຕ່າງໆ ຊຶ່ງທຽນພິທີມົງຄົນນັ້ນກໍມີທຽນພຸດທະວິວັດສີ ທຽນພຸດທະວິວັດສີນັ້ນກໍມີໄສ້ຢູ່ 56 ເສັ້ນ ອັນໄສ້ຢູ່ 56 ເສັ້ນນີ້ ສັດທາເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍກໍເອົາໄວ້ບູຊາແຫ່ງຄຸນພະພຸດທະເຈົ້າ ຄຸນພະພຸດທະເຈົ້າມີ 56 ກໍນັບເອົາບົດ Itipi so bhagavā arahaṃ sammā ໄປຈົນສຸດ ໄປຈົນຮອດ ອັນນີ້ຮ້ອງວ່າຄຸນພະພຸດທະເຈົ້າ ແລ້ວກໍມີທຽນມົງຄົນຊ້າຍ ທຽນມົງຄົນຂວາ ຢູ່ຂ້າງຕູ້ທຽນໄຊ ຢູ່ຂ້າງຕູ້ທຽນໄຊນັ້ນກໍມີໄສ້ຢູ່ 38 ເສັ້ນ ໄສ້ຢູ່ 38 ນັ້ນກໍໝາຍເຖິງວ່າເປັນມົງຄົນເຖິງ 38 ປະການນະ ມົງຄົນ 38 ປະການທີ່ພະພຸດທະເຈົ້າຂອງເຮົາໄດ້ຕລັດໄວ້ໃນມົງຄົນສູດນະ ອັນນີ້ກໍເປັນທີ່ເຮົາໄດ້ເຄີຍອ່ານ ໄດ້ເຄີຍຮຽນຮູ້ກັນມາວ່າ ມົງຄົນ 38 ປະການມີຫຍັງພ້ອມນີ້ນະຄັບເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືມົງຄົນ 38 ອັນເປັນຢູ່ຂ້າງຕູ້ທຽນໄຊ ແລ້ວກໍທຽນໄຊເຫຼັ້ມໃຫຍ່ເຫຼັ້ມກາງນັ້ນກໍມີໄສ້ຢູ່ທັງໝົດ 108 ເສັ້ນ 108 ເສັ້ນນີ້ກໍເທົ່າກັບຄຸນພະພຸດ ຄຸນພະທຳ ຄຸນພະສົງ ຄຸນພະພຸດມີ 56 ຄຸນພະທຳມີ 38 ຄຸນພະສົງມີ 14 ເປັນບົດ Itipi so ໄປຈົນເຖິງ Supaṭipanno ພຸ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍເນາະ ສະນັ້ນກໍຫາທີ່ນັ່ງຮັບຮອງກັນເດີ ທາງໃນມັນກໍໄດ້ ກໍນັ່ງທາງໜ້າປະຕູວິຫານນີ້ກໍໄດ້ເດີ ແມ່ເດີ ໜ້າມຸກວິຫານນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ດຽວບໍລິເວນໜ້າຕູ້ໜ້າທຽນກໍເວັ້ນໄວ້ໜ້ອຍ ດຽວອາດຈະໄດ້ມີການຈຸດທຽນ ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ທຽວເຂົ້າທຽວອອກ ມີເຈົ້າພາບມາຈຸດທຽນເປັນຄົນເປັນຄົນໄປ ເຮົາກໍຈະໄດ້ປະກັບປະກີມເນາະ ພໍ່ແມ່ ຊອກເກົ້າອີ້ມານັ່ງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍນະຄັບເດີ ດຽວຕອນນີ້ລາຍຊື່ລາຍນາມ ຖ້າພ້ອມຮຽບຮ້ອຍນະຄັບ ທຸກທີ່ພ້ອມເນາະ ເອົາມາຄືກະຜົມນະຄັບ ດຽວເຮົາຈະໄດ້ເລີ່ມປະກອບພິທີກັນຕາມລຳດັບນະຄັບ. ເອົາ ຫາທີ່ນັ່ງໄດ້ເລີຍນະຄັບ ນັ່ງເອົາຕາມສະດວກນະຄັບເດີ ເກົ້າອີ້ສູງກໍໄດ້ ເກົ້າອີ້ຕ່ຳກໍໄດ້ເນາະ ນັ່ງເກົ້າອີ້ສູງກໍເຈັບຂາ ນັ່ງເກົ້າອີ້ຕ່ຳກໍແປ້ນນ້ອຍ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ເຮົານັ່ງກັນຕາມສະດວກສະບາຍນະຄັບ. ຊຶ່ງ ນະ ໂອກາດບັດນີ້ກໍໄດ້ເວລາສະໄໝຍະການທີ່ເຮົາຈະໄດ້ເລີ່ມປະກອບພິທີໃນການພຸດທາພິເສກ ເສັກສ້ອງຍ້ອງຍົກພຸດທະສາລູກເຈົ້າພິມປາຍັງວັດບໍ່ເຕົ້າ ຖານັນຕະວິເສດທີ່ນີ້ ຊຶ່ງໃນເບື້ອງຕົ້ນນັ້ນຈະໄດ້ຈຸດທູບໃຕ້ທຽນໄຟບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ. ອັນດັບແລກ ຂໍ กราบไหว้สานิมนต์พระอธิการเจตรินทร์ รัตนปุตโต ท่านเจ้าอารามอธิปติวัดบ่อเต่าได้เมตตา จุดธูปใต้เตียนไฟบูชาพระรัตนตรัยไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ ศรัทธาท่านทั้งหลายประนมมือขึ้นนะครับ สำรวมกายวาจาใจนบน้อมสักการะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ครับ และ ณ โอกาสบัดนี้ขอเรียนเชิญเราท่านทั้งหลายได้กล่าวคำนมัสการบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ต่อไปเราจะได้สมาทานเบญจศีลนะครับ มีพ่อประเคนขันศีลแล้วเนาะ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato arahato sammā Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. กราบอาราธนาโอกาสบัดนี้ เราจะได้เริ่มประกอบพิธีในการพุทธาภิเษก จะได้จุดเทียนมหามงคลพิธีพุทธาภิเษกกันตามลำดับ โอกาสบัดนี้จะได้จุดเทียนพุทธวิปัสสี ในเบื้องต้นบูชาคุณพระพุทธ ขอกราบไหว้สานิมนต์พระอาจารย์พิธีกร วัดสายทองโคกกล่อง จังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์ได้เป็นเจ้าภาพเทียนพุทธาภิเษก ได้เมตตาจุดเทียนพุทธวิปัสสีไหว้สานิมนต์นะครับ และในลำดับถัดมาอธิษฐานจุดเทียนมงคลซ้าย ขอเรียนเชิญคุณสวัสดิ์ แว่นไว อธิษฐานจุดเทียนมงคลซ้าย ขอเรียนเชิญนะครับ ลำดับถัดไปอธิษฐานจุดเทียนมงคลขวา ขอเรียนเชิญคุณเจริญ เกิดนวล อธิษฐานจุดเทียนมงคลขวา ขอเรียนเชิญครับ บัดนี้จะเป็นการอธิษฐานจุดเทียนนวโลกุตตรธรรมทั้งเก้าเล่ม จะได้ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทั้งเก้าท่านตามลำดับรายการชื่อดังต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญพ่อหลวงอุดรเทพศิลป์ อธิษฐานจุดเทียนเล่มที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญพ่อสุใจ เทียนศิลป์ ไวยาวัจกรวัดบ่อเต่า อธิษฐานจุดเทียนเล่มที่สอง ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญคุณสริญญา มณีโชติ จุดเทียนเล่มที่สาม ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญคุณจำลอง พรหมปัญญา จุดเทียนเล่มที่สี่ ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญพ่อแก้ว ปานคำ จุดเทียนเล่มที่ห้า ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญคุณ คุณวุฒิชัย ทุนผล ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญพ่อประเสริฐ ทักบุญกิจ จุดเล่มที่เจ็ด ขอเรียนเชิญครับ ท่านถัดไปขอเรียนเชิญคุณสมพร เตชะสาย จุดเทียนเล่มที่แปด ขอเรียนเชิญครับ และท่านที่เก้า ขอเรียนเชิญแม่บัวเรียว บุญทา ขอเรียนเชิญนะครับ ในลำดับถัดไปจะเป็นการอธิษฐานจุดเทียนธาตุทั้งสี่ โดยจุดทีเดียวสี่เล่มนะครับ ขอเรียนเชิญคุณเอกอาทิตย์ จันโม ได้อธิษฐานจุดเทียนธาตุทั้งสี่นะครับ ครับ ในลำดับนี้ขอ กราบไหว้สานิมนต์ท่านพระอาจารย์อธิการ เจตรินทร์ รัตนปุตโต เจ้าวัดวัดบ่อเต่า อธิษฐานจุดเทียนขันแก้วห้าคน กราบไหว้สานิมนต์นะครับ และขอยกมือ 10 นิ้วกราบ ยื่นโยงองค์การขันแก้วห้าพุทธะ ไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ, vijayo sambodhimāgañchiṃ anantañāṇo lokuttamo, taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ, taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante ข้าแต่พระสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนเลิศดวงดีสมภารมีความไหว้ที่อดีตาได้เสด็จจากกาตารุสินตาเอามากำเนิดในท้องแม่ชื่อว่าสิริมหามายา นานได้ 12 เดือนเป็นธาราแล้ว พระตนแก้วเสด็จออกจากครรภ์มารดาเที่ยวได้เจ็ดยาม บาดยามนั้นก็มีดอกบัวสามมารองรับเอา เจ้าหญิงเราก็จำซึ่งแม่เจ้าตนว่าเกิดมาในภวะชาตินี้จะได้เป็นพระโพธิโลกา พระขันมาพระมารดาจึงเสด็จมาสู่ยังที่อยู่เวียงจันทน์ ได้ 7 วันแม่เจ้าก็เสด็จขันธาไปเกิดในชั้นฟ้าตาวติงสา พระก็มาพิจารณากวาดรู้คนมวลหมู่ในโลกสงสาร ย่อมพาปานด้วยอันเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็คะนึงหมายใคร่บวชเพื่อจะได้หลุดจากทุกข์โทษในภวะสงสาร ก็ปฏิสันถาร ซึ่งชนะอำมาตย์คือรู้สัญญาแล้วกันรุ่งเจ้ามา เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฑกะไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญชรา เจ้าก็เอาดาบด้ามเกลียวมาตัดเกศาถือบวช บวชแล้วรวดได้บำเพ็ญธรรมไปใจใจ นับได้ว่า 6 พรรษาเป็นขนาดเติบนาน จึงได้ชนะมารรวดปัญญาสัพพัญญู กัญญาได้นั่งเหนือบัลลังก์การแป้นแก้ว หาปัญญาผ่านแผ้วนุตรา อันคนและเทวดาทั้งหลายหากราบไหว้สักการะบูชา บัดนี้นาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้ว ยังไว้แต่ศาสนาแก้วและคำสอน ส่วนว่าผู้ข้าทั้งหลายขอยอพระนมกรกราบไหว้ แต่พระบาทไถ่ปาตาไพดิกา การะวันนี้ก็หากเป็นวันดีพิธีอันวิเศษเหตุที่ว่า เป็นเดือน 6 เหนือแฮมมา 10 ค่ำ คำว่าเป็นวันศุกร์ที่ 13 เดือนมีนาคม พุทธศักราชได้ 2569 ปี จุลศักราชได้ 1387 ปี นับใส่หมู่น้อยมหัทธโนแห่งเลิกในวันฟ้าที่แสงเสพเจ็ดสาธุโยคในกาลบัดนี้เจ้า สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก ภายในหมายมีสาธุเจ้าอธิการ สมภารท่านเจ้าบริการเจตเรียนรัตนพุทโธ จรมาธิปติวัดบ่อเต่าฐานันทรวิเศษแก้วบางแห่งนี้เป็นต้นเป็นประธาน พร้อมอันเทวสิเมตยมเจ้าจุตนจุองค์โหนแห่งห้องภายนอกอันหมายมี พ่อหลวงอุดรเทพสิงห์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตราบต่อเต้าจนถึงท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันทราย ท่านรองนายกนิกร บุญผล ตราบต่อเต้าพี่น้องศรัทธา ทธาแขกผู้มีเกียรติ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้อุปถัมภ์ วัดบ่อเต่าทั่วทุกสาธุทิศจุผู้จุคน และพ่อแก่วัดพ่ออาจารย์กรรมการเลขวัดล่ามวัดหัวหน้าหมวด ที่ปรึกษาวัดไวยาวัจกร และมวลหมู่ศรัทธาผู้อุปถัมภ์มาสันนิบาตตั้งเข้าวัดบ่อเต่าสรีแก้วกว้าง จุตนจุผู้จุคนในภาพบซึ่งงานมังคลกรรมมหาปางอันใหญ่ เพื่อจะได้สมโภชวิหารและเสกซ้อมย้อมยกยังองค์พุทธพิมพาสาลูกเจ้า แห่งพระแก้วแก่นไทย พระสักยมุนี บัดนี้นาผู้ข้าทั้งหลาย ก็น้อมนำมายังธูปาบุปผาราชา องค์ดอกข้าวตอกข้าวไม้น้ำเทียนมาจำเนียรตั้งไว้เหนือขันปันเป็นนาโกฏาปรมาวิภาเบื้องต้นหัวที ขอถวายบูชายังพระมุนีตนศักดิ์สิทธิ์กับทั้งพระบทพระบาทพระจินดาเจ้าและเจดีย์ทั้งไม้สรีมหาโพธิ์อันมีหลายโกฏมากนาทุติยวาน ประการที่สอง ผู้ข้าทั้งหลายขอถวายบูชายังพระนวโรกุตระธรรมเจ้าเขาประกาศสิบกับธรรมปริธรรมรวมปานอันประกอบด้วยสวากขาติคุณโนอันล้ำเลิศ อันประเสริฐกว่าสิ่งใดๆ ตติยาโกฏาวิภาคอันมีในภาษา ผู้ข้าทั้งหลายขอสุมาบูชาถึงปริญญาสังฆเจ้าและแต่พระมหาอัญญาโกฏัญญาเถรเจ้า ตราบต่อเต้าถึงอรหิสมมุติสังฆเจ้าในกาลปัจจุบันนี้ไซร้แท้ที่หลีจาตุทคังโกฏาวิภาคอันมีในบทสี่งามล้นที่บ่อาจจะสังขยา ขอถวายสุมาบูชาคารวะยังพระกรรมฐานเจ้าและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าทุกดวงบ่เสกปัญจมาโกฏาวิภาคอันมีในบทห้า ขอสุมา และถวายบูชาซึ่งครูบาอาจารย์เจ้าอันได้สั่งสอนอักขระพยัญชนะกรรมฐานนั้นหมายมีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป็นเค้าตราบต่อเต้า ถึงพระอภิธรรมปิฎกะทั้งสามและครูบาอาจารย์ในกาลปัจจุบันนี้ไซร้ทั้งพระปริยัติธรรมกรรมฐานจุตนจุองค์ว่าสันนี้แท้ที่หลี ขอเล่าแต่นั้นขอบูชาซึ่งพระมหาเจติยาทั้งพระบทพระบาทมหาโพธิรุกขายุติยุแห่งอัฏฐาปนาตั้งไว้ในแห่งห้องชมพูทีปลังกาทีปจันทราตาวติงสา เหตุนั้นนาผู้ข้าทั้งหลายได้มาขออาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตาแผ่นาปฏิการรับเอายังปฐมวิสาบูชา แห่งผู้ข้าทั้งหลายได้ดีกาคาระบัดนี้ยามนี้แม่นว่าสมณะศรัทธาและอุปศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้ประมาทอาการวัตในกายวจีมโนตาในอิริยาบถทั้งสี่ประการ รู้แจ้งที่ได้กระทำหนังอันก็ดี บ่รู้แจ้งที่ได้กระทำหนังอันก็ดี บ่ชอบผิดจากขอบประเวณี แม้ว่ามีอเนกชาติสังสารชาติได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมาหนังอันก็ดี ก็ขอองค์พระมุนีสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าเป็นประธานจงมีธรรมะเมตตาภัยโพดาราลบโทษคือหายกลายเป็นอโหสิกรรม ขออย่าหื้อเป็นนิวรณ์ธรรมไปนา อันจะหักทับหนทางเสียพักหนทางไปสู่ชั้นฟ้าแก้วยอดเนรปานแก่สมณะศรัทธาและอุปศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ในทีฆาคาระบัดนี้ยามนี้บัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายจะได้กระทำมังคลกรรมอันประเสริฐพุทธาภิเษกเพื่อหื้อเกิดฤทธิเดชะสิริอานุภาพที่จำเริญแก่พระพุทธรูปเจ้า ทั้งองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อย ถาปนาทำไว้ในอารามองค์แก้วทักษิณก็ดี ขอกราบอาราธนาเชิญดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งมวล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากได้บำเพ็ญมา 30 พระศรีอสงไขย ปลายแสนมหากัปก็ดี ได้รับปัญญาสัพพัญญูปัญญาเป็นพระพุทธเจ้ามายังพระผู้ข้าทั้งหลายนั้นมา ขอน้อมกราบไหว้พระธรรมครูแห่งพระพุทธเจ้าอันเป็นบุญ ทั้งมวลขออาราธนามาตั้ง มัคคญาณตั้งแปดโกฏิ โพธิปักขิยธรรม 37 โกฏิ ขออาราธนาเข้ามาสิงสถิตอยู่ในองค์พุทธบิมบาสารูปเจ้าทุกเมื่อ เพื่อเป็นที่กราบไหว้และสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลาย ตลอดต่อเต้า 5000 พระวรรษา โอกาสนาคุณแห่งเทวบุตรเทวดา เนมิ พญาพรหม พยมราช ตนมีฤทธิเตชะ ทุกตนทุกองค์ ราคันตุ จุ่งมาอภิบาล โอปะทัสสะยัง องค์พุทธบิมบาสารูปเจ้า กับตังพระธาตุเจ้านี้อยู่กับศาสนา ต่อเต้า 5000 พระวรรษา ผู้ใดได้มาบูชากราบไหว้ ขอหื้อมีใจใฝ่ตัดสินธรรมแม้ปรารถนา เอาสุขสามประการ สุขในเมืองคน มีเมืองบนชั้นฟ้า สุขแดนล่างมหาเมรุปาน ขอหื้อสมดังธรรมคำปรารถนา นั้นเสี้ยงทุกอย่างทุกประการ นั้นจุ่งจักมี Namāmi buddhaṃ buddhassa namāmi dhammaṃ munindassaṅghaṃ namāmi saṅghaṃ nivāsakaṃ namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānabhūmiyaṃ namāmi kammaṭṭhānakāyakacariyaṃ nibbānamābhūtesaṃ accayo no me bhante yathāthaṃ yathāpare yathāpare tumhe dhammaṃ saṅghañca kammaṭṭhānaṃ kammañca sāthesu pañcaresu devāsu paññaveve aññavevena hopākāyena vācāya manasā manaṃ kahaṃ assakaṃ cittaṃ yathā brahmaṃ paṭikkamattha roto tesaṃ bhante dhatiratanavañcānukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu. บัดนี้เจ้าพระสงฆ์ได้ยื่นยกองค์การปูจาขันแก้วห้าโกฏาเป็นที่บริมวล ลำดับถัดไปจะได้เป็นการอธิษฐานเจิมเทียนชัย จุดเทียนชัยมงคล ในการนี้ข้าเจ้าขอยกมือไหว้สากราบนิมันตนา ท่านพระครูวาปีสุนทรกิจ ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสันทราย ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองกิจ ได้เมตตาอธิษฐาน เจิมเทียนชัย จุดเทียนชัย ไหว้สานิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขณะที่เมตตาหลวงพ่อ ท่านพระครูวาปีสุนทรกิจ หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลสันทราย หลวงพ่อได้อธิษฐานเจิมเทียนชัย แล้วก็อธิษฐานปิดแผ่นทองคำเปลวที่เทียนชัย ศรัทธาเฮาประนมมือขึ้นนะครับ อธิษฐานสำรวมกายวาจาใจไปพร้อมๆ กับหลวงพ่อนะครับ ก็แปลว่าเตรียมได้ที่กองเด้อ กองหลวงเด้อ ถ้าตุ๊เจ้าก็สวดอีกก็กะดีเด้อ เก้าเก่านะครับ บัดนี้ไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์สวดพระคาถาจุดเทียนชัยไหว้สานิมนต์นะครับ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ tayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā nassantu sabbasotthī bhavantu te. สาธุ บัดนี้ เจ้าขอไหว้สานิมนต์ท่านเจ้าพระอธิการเจตรินทร์ รัตนปุตโต ได้เมตตาอธิษฐานจุดเทียนบาตรน้ำพระพุทธมนต์ ครอบน้ำพระพุทธมนต์ทุกบาตรที่พระภาวนาจารย์นะครับ ไหว้สานิมนต์นะครับ พวกแกว่าฟังมาเด้อ เป็นผู้เจ้าชุมนุมเทวดาเด้อ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapalā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakā ca pothujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi, ye va buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, ito ṭhānaso ye va paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ arahantānaṃ. Namo me buddhānaṃ dvattiṃsavaralaṅkāro, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro so saraṇaṅkaro, lokahito dīpaṅkaro, jutindharo koṇḍañño, janapāmokkho maṅgalo, purisāsabho sumano sumano, dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno dasī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassi narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassi tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete balā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇaṃ asubbhitiṃ ye amataṃ padaṃ. Ete ṭhitā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇayuttamaṇāmaṇiyena āgañchuṃ ye taññe tadisā saha pavutthajitakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino sattante majjhamanto āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante nisante vesabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa yasassino, modanti saha buddhena sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasu sannipatitā mahāsamayasutte ca athopakārasuttake samācite Rāhulo vate dhammacakke parabhave vaṭṭasmiṃ tiṭṭhantā appamāya anappakanā dhammābhisamayo cittakkaraṇato asaṅkhayoti. Niyo nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahājanako nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Suvaṇṇasamo nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nemilo nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Puridaṭṭho nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā sedhāvattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno itipi so bhagavā. pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Khantīpāramīsampanno, khantīupapāramīsampanno, khantīparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Saccapāramīsampanno, saccaupapāramīsampanno, saccaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramīsampanno, adhiṭṭhānaupapāramīsampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Pāramīsampanno, mettāupapāramīsampanno, mettāparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Upekkhāpāramīsampanno, upekkhāupapāramīsampanno, upekkhāparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Dasapāramīsampanno, dasaupapāramīsampanno, dasaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Samatiṃsapāramīsampanno, samatiṃsaupapāramīsampanno, samatiṃsaparamatthapāramīsampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā. Buddho buddho attatiguṇo vata so bhagavā. Dhammo dhammo anantādiguṇo vata so bhagavā. Saṅgho saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi arahaṃ. Cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ anantaṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, satthavāho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasa cittaṃ tisaraṇasaraṇaṃ. Lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetu nivāraṃ vacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbetānumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā kuladharato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadaparalokato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave navakkhantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbe ime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā sāsanaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavahaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ bhayāgāthā abhāsi: Bahū devā devamanussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sodhanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpa maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānañca saññamo, appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamāti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhina tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, ayuhappayehi ca vippamutto, cha chambhitattaṃ appaṭivāto, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, pāpaṃ so tassa paṭighātāya, appattaṃ sabbāvantaṃ vuṭṭhā. Idampi saṅghe ratanaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge khemamanase paṭhamasmiṃ dibbe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ ñāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti vhisanaṃ yampi evamānuyuñjanto tiṇṇeva matandito sukhaṃ supati sutto ca pāpakaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ anikkhetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamanthā atthadaṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ āṇākkhettampi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhe me mettaṃ. mettaṃ ārabhatehi me mettaṃ, sappāyabhūtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇṭakoṭṭhapādakehi ca apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mama ko hiṃsi mama hiṃsi, dipādako mama catuppado hiṃsi mama bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe nibbasantu mā kiñci pāpam āgammaṃ. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Pūrentumboḍhisambhāre pattamattarayo niyaṃ yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ manejāraṃ. Tirassaṃ vāyamantāpi devā sakkhiṃ sukkadituṃ brahmamantanti. Kataṃ parittaṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā nāgarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā nāgarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavajālamāyākhacorādisambhavā. Anāgā ca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupaddavo ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sese mārisā devānaṃ sabrahmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā Tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokayantā mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullo yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā, ahaṃ sovaso pahīyissati. Loke varuṇassa devarājassa rājā bahulā pajā atha īsānassa devarājassa rājā bahulā pajā atha īsānassa hi vo devarājassa rājā bahulā pajā yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa devānaṃ mittassa rājā bahulā pajā pajāpatissa vā devarājassa rājā bahulā pajā varuṇassa vā devarājassa rājā bahulā pajā īsānassa vā devarājassa rājā bahulā pajā bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vaso pahīyetha bhīropi pahīyetha. Pakicca hetu? Sakko hi bhikkhave devānaṃ mitto avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī pahīyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave saññāgatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, ahameva tasmiṃ samaye anussareyyātha: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattayaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha: Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarattayaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha: Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaro puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarattayaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apallayīti. Idamavoca bhagavā. Etaṃ vadāma sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Rukkhamūlo vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ yattha lokacetaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Saṅghaṃ parittaṃ. Appasannehi atthassa sāsane sādhu sammate amanattusseni kantehi sakkacimpi sakkaliddhi parisānañca kāsannamahiṃsāya ca khuddiyā yatesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Etetañce sambuddhānaṃ anekasatakoṭayo sabbe dukkhā vusamasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vesālujjhūpagatā sabbe te paṭijānanti asapatānamuttamaṃ sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā brahmacakkaṃ pavattente atthi loke brahmamāvimantaṃ uppādetvā buddhā senāyakā dvattiṃsalakkhaṇūpetāsītyānubyañjanādharā byāmappakāya supabhā sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinānā mahabbalā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇābhinā ca pāṇinā gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino sadevakassa lokassa sabbe ete nārāyaṇā esahaṃ sirasā paṭivandāmi parisuddhamevañcasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sāsane gatane sabbadā sadā sukhī rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo sabbabhayena ca sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te sarayo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhā cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ. Yambadantassa niggaṇhatha nandopanandā udakaṃ vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dāseti taṃ khane therassa purimaṃ sassa lokanāthena bhāsitaṃ. samaye nātho Moggallānañca Kassapaṃ siraṃ nivedeti. Bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito Cundattherena taññeva bhaddekarattā sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ maṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi. sabbadassanāya. Yo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure. Sabbaguṇaṃ hadayā me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ. Atthaladdhi guṇākaro puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī. Ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭāne chadanaṃ asesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābalasaṃyutte nānāpākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā sassā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ hetave sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto gotamabuddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarabandharasagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo. Loke anuttaro sabbasattāhitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje nāgataṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte jalāmaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ karuṃ parissaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Tejaccaṃ devamanussānaṃ dukkhaṃ diṭṭhikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Katvāna kaṭumañcasatadinā tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ lābhaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādeyānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā dānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo pañcārito sīhivajjesi soḷasa karīsāni uddhatabhaṇḍayatha sikhī saccetamme samo natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃsapāramiṃ yo pūretvā sabbakilesehi vimuccitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho eva na viddete sakalapaṭisako brahmanāmati brahmalokaṃ gato bhāgyavatatahi karaṇīhi bhagavā tirattanāmo so bhagavā itipi arahaṃ. Kataṃ so bhagavā arahaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ sirasā namāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho buddho vata so saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā taṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi vataṃ saraṇaṃ gacchāmi vataṃ sirasā namāmi. Jayapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Jayasiddhimahiddhimahāpuññaparimittapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghā Upāsakapālañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettā muditā upekkhā bhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā santu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvitassamaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ pādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo desasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ tapati tejasā. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṃ sabbadā me supatiṭṭhitā. Āradhatu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke loke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi te sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ครับ และ ณ โอกาสนี้พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ได้เมตตาสวดเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ตามแบบฉบับพื้นบ้านล้านนาแบบครบ ถ้วนเป็นสูตรเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะได้พักยกสักครั้งนะครับ ในเบื้องต้นนี้จะได้เข้าถวายจตุปัจจัยแก่พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์จำนวนสี่ตนนะครับ ในตนที่หนึ่งถวายพระครูวชิรปัญญาวิมล ขอเรียนเชิญคุณสุภกิจ เดชยศดี จาก กทม. นะครับ ถวายจตุปัจจัยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ถวายจตุปัจจัยท่านพระครูวิวัฒน์สุภาคม ขอเรียนเชิญคุณสวัสดิ์ แว่นไว เข้าถวายนะครับ ขอเรียนเชิญครับ พระอาจารย์เจตรินทร์เมตตารบกวนช่วยบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวนิมนต์มาสวดก่อน ขอนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ นั่งที่เก้าอี้ท่านรองนะครับ สี่ตนนะครับเนาะ มาเนาะ ป้าบอม สี่ตนเนาะ สี่ตนนะครับ ไหว้สานิมนต์ท่านพระครูวชิรปัญญาวิมล ท่านพระครูวิวัฒน์สุภาคม ท่านพระครูจันทธรรมานุศาสน์ และท่านพระครูปัญญาวารุกาเขต ทั้งสี่ตนนะครับ เทียบสังฆทานนะครับ เดี๋ยวจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ จำนวนสี่ท่านนะครับ ครับ พร้อมแล้วเนาะนะครับ จำนวนสี่ตนนะครับ สี่ชุดนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับ ครับ ฉะนั้นขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านที่หนึ่ง ท่านที่หนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณเจริญนะครับ คุณสุรีพร เกิดนวลนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สอง ขอเรียนเชิญคุณสวัสดิ์ แว่นไวนะครับ นั่งตรงหน้าพระคุณเจ้านะครับ ชุดที่สาม นิมนต์พระอธิการเจตรินทร์ รัตนปุตโตนะครับ และชุดที่สี่ ขอเรียนเชิญคุณดานุพล คุณอำพร คำเขียวนะครับ ดังนั้นพร้อมแล้วยกประเคนนะครับ ช่างภาพเตรียมพร้อมนะครับ สาธุด้วยกันนะครับ สาธุนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รับพรจากพระคุณเจ้านะครับ เอาไมค์ให้หลวงพ่อด้วยนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Verā sokā jantu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca Sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. ครับ เฮาได้นบน้อมถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยทานแด่พระคุณเจ้าในคำรบแรกนี้ จำนวนสี่ตนนะครับ และพระคุณเจ้าตึงหมดตึงมวลก็จะได้ถวายแหมกำในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ หลังจากที่เฮาเสร็จพิธีไขต๋าเบิกพระเนตร ฉะนั้น ขณะเวลานี้นะครับ เฮาต้านตังหลายก็พักยกกั๋นสักประมาณ 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเฮาจะได้ตระเตรียมจัดสถานที่ตางด้านบนพระวิหารหลวงเฮานี่นะ เพื่อที่จะได้ฟังน้ำฟังธรรม เป็นธรรมพุทธาภิเษกนะครับ ซึ่งก็จะได้อบรมสมโภชแหมครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นป้อออกแม่ออกศรัทธาเฮานะครับ หลังจากที่เดี๋ยวเฮาฟังธรรม เฮาก็จะปูนข้าวติ๊บกั๋นไปโตยนะครับเน่อ เดี๋ยวเฮาจะโตยกั๋นปูนข้าวติ๊บนะครับ ละเอกละอ่อนนี่ปูนต๋อนต้นก็ได้เน่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าต๋อนเฮาได้เอาข้าวนึ่งเข้าใส่แล้ว อันนี้คนใหญ่ต้องจ้วยกั๋นปูนนะครับ เพราะว่ามันจะเหนียวเนาะ ถ้าจะหื้อละอ่อนปูนก็แล้วละคืนนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวหื้อละอ่อนปูนเอาเป๋นปฐมเป๋นเบื้องต้นเนี่ยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นคนใหญ่เฮาก็จ้วยกั๋นนะครับ ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ข้าเจ้าขอกราบไหว้สาขอบพระคุณในเมตตาพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระสังฆเถระเจ้า ที่ได้ไถ่โปรดเมตตาแก่คณะศรัทธาวัดบ่อเต่าของเฮาที่นี้ได้สวดเจริญพุทธมนต์ สวดมนต์ต๋ามแบบฉบับพื้นบ้านล้านนา ขอกราบไหว้สาขอบพระคุณทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับ และในวันพรุ่งนี้เช้าเวลาตี 5 ก็จะได้เริ่มประกอบพิธีไขต๋าเบิกพระเนตรนะครับ ก็เผื่อเวลาเดินทางก็คงจะบ่เกินตี 5 10 นาที 20 นาทีนะครับ ก็จะได้เริ่มในการพิธีพุทธาภิเษกเบิกพระเนตรต๋ามแบบฉบับพื้นบ้านล้านนาเฮา และในพรุ่งนี้เช้านะครับ ในการเบิกพระเนตรนั้นก็จะได้จุดธูปได้เตียนไฟเป๋นเตียนโสฬสญาณทั้ง 16 เล่ม ฉะนั้นก็แจ้งกั๋นไป ป้อออกแม่ออกศรัทธาเฮานะครับเน่อ พิธีก๋านหลังจากฟังน้ำฟังธรรมวันนี้เสร็จจบนะ พรุ่งนี้เช้าตี 5 นะ ตี 5 นะครับเน่อ เฮาจะได้มาเริ่มพิธีไขต๋าเบิกพระเนตรนะ หื้อเสร็จสำเร็จนะ ทุกสิ่งอย่างตี้ในพิธีก๋านแบบพื้นบ้านล้านนาเฮานี้นะครับ ฉะนั้นต๋อนนี้ก็พักผ่อนต๋ามอัธยาศัย เดี๋ยวจัดสถานที่เพื่อตี้จะได้ฟังน้ำฟังธรรมเป๋นลำดับไปนะครับ ช่างเครื่องก็เปิดเพลงสะล้อซอซึงคลอไปเบาๆ ก่อนนะครับเน่อ